kemarin ada viral. Iya, apa itu, Tin? Itu dong da dapa tu anak dang di got dang, di selokan dang. Iyo, kasiang. Ya, di Desa Wolaang, Kecamatan Langowan Timur sana, Kabupaten Minahasa. Iyo, eh. Parampuang, ade parampuang kasiang. Kong bagimana sto itu, kang? Itu dong da dapa. Ini ibu da dapa. Itu Ibu Fei Bungkana. Iyo, tanta. Dia di jam 6.30 kata. Setengah 7 dang. Iyo. Dia da lihat kata di dalam, di saluran air, di got dang itu. Rupa ada plastik yang mencurigakan to. Iya, ada bungkusan dang dari plastik. Kong dia kata rasa tako mo barapa to. Jadi dia pangge pa dong pe kepala jaga. Iyo. Pangge pa dong pe kepala jaga. Supaya ada saksi sto, Tantin. Kepala jaga, apa? Kepala jaga tiga Desa Wolaang itu. Iya. Kemudian ini kepala jaga, dia deng warga, dorang buka tu plastik merah itu. To? Dorang buka, kong dorang lia ada sosok bayi, jenis kelamin perempuan, kasiang. Bukan main, kang. Bukan main le kong depe orang tua pe tega, iyo, kang, mo buang. Depe tu bayi itu tu dalam keadaan telanjang. Kong lemah. Tidak pake baju, kong cuma bungkus di tas plastik. Ta bilang, "Aduh, bukan main, kasiang pe tega skali." Iyo. Banyak orang yang mo suka cari anak, kasiang. Kong ni kase juga kwa di rumah saki jo, se tinggal jo, atau di puskesmas, panti-panti asuhan. Ada pernah ta pe anak dong se tinggal, ta pe teman pe anak, karena dia memang mencari anak, dong se tinggal di rumah saki. Jadi tu perawat depe teman buat telepon, "Ngana suka ada adek laki-laki?" Boleh mo, suka mo adopsi. Dong pi ambe, no. Mar memang katu itu musti urus ka sana surat-surat supaya dong bilang, supaya memang katu nyanda ada kendala di kemudian hari. Jadi masih dalam penyelidikan. Iyo. Sapa? Kan ndak mungkin orang tinggal dekat situ, kong dong buang di situ, paling orang jao itu. So itu, Tin. Ndak mungkin kan semua dapa tau. Iyo, kalau ndak mungkin orang cuma dekat situ, kong dia buang di got situ. Biasa ngana pe puru besar, kurang kage so kempes. So kempes. Kong bilang, "Kiapa ngana so nda itu?" Ih, kita so balangsing. Ngana kira ini balon gas. Iyo, jadi itu. Jadi kasiang itu, kadang kok itu apa? Apa, ini pergaulan bebas. Biasanya begitu. Pergaulan bebas, toh. Jadi tako pa orang tua, atau tidak ada yang bertanggung jawab. Itu no ta bilang tu, aduh, itu orang tua, torang orang tua harus ekstra ketat, ekstra hati-hati kepada torang pe anak-anak, baik anak perempuan maupun laki-laki. Musti ada kontrol. Toh? Deng torang harus sampaikan terus, berulang-ulang ajar-ajar, kase inga-inga bahwa ini nyanda bagus, ini bagini. Itu tergantung dari torang orang tua yang selalu mengingatkan itu, toh. Tu bagitu kwa, Tin, sebenarnya dia kan ada apa, dia tawarkan jo pa depe keluarga apa lain. Nda usah malo. Nda usah malo, tu bagitu. Akhirnya serta ngana dapa tau, dapa tangka, ya ngana manyasal. Manyasal tu anak ngana so buang, manyasal tetap ngana berurusan dengan, berurusan dengan hukum tetap, toh. Jadi memang katu itu jadi viral kong jadi perbincangan orang banyak sekarang. Itu pasti akan dapa, tetap mo dapa. Pasti itu, Tin. No kerja ini kepolisian. Pernah saja di satu mall itu dong da buang di, apa kote, di kloset, tetap dapa depe orang, no. Tetap musti dapa. Lantaran kan bukan berarti ini kan dorang da lia-lia tiap hari, "Oh, ngana ini, di mana?" Paling dong semua dari mulut ke mulut. Iya, toh? Dari di mana? Oh, di torang da lia ini, torang pe sebelah rumah tu hari ada nyong deng nona, apa, ada hamil dang. Kurang kage mana? Oh, dorang semua selidiki. Iyo, itu akan dari mulut ke mulut, itu akan dapa tau. Ih, mana depe anak? Kiapa dia so nyanda hamil? Begitu, iyo, kan? Jadi katu kerja sama dengan, apa kote, kepolisian. Kepolisian. Kalau memang torang lia bagitu, lapor. Mo lapor bukan apa, supaya nyanda terjadi lagi seperti itu. Iya, toh? Betul.